ឥឡូវទេបន្តិចទៀតចុះទឹកជានេះមកឲ្យតន្តិតជាគិតទេនឹងធម្មជាតិឯណាដែលក្រៀកទុកក្រសោបទុកឬសង្គ្រោះទុកនៅអានិសង្សទាំង 5 មិនឲ្យដាច់រប៉ាត់រប៉ាយខ្លាប់ចាក់ឃ្លៀតចាក់ទីដទីធម្មជាតិនោះឯងលោកឲ្យឈ្មោះថាកថានិងឯងគឺជាបកូលស្នឹងអានិសង្សដោយបកូលគោដោយជាគោកថាដោយស្នឹងអញ្ចឹងវាមិនអាចឃ្លៀតរប៉ាត់រប៉ាយបានទេព្រោះជាប់អស់ហើយអានឹងម្យ៉ាងចឹងទៅញាតិញោមណាមួយទៀតលោកប្រែតពលសរសើរហ
គឺជាទៀនមួយមានការមានវលាញាតញោមរូបរះធ្វើអានឹងឈ្មោះថាយើងនឹងតអាយុឲ្យពុទ្ធសាសនាផងឈ្មោះថាយើងដឹងគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធផងឈ្មោះថាយើងផ្គាល់បតីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធផងឈ្មោះថាយើងអនុគ្រោះភិក្ខុសង្ឃដែលបានចាំវស្សាក្នុងអវហនាមួយ 3 ខែផងអានឹងញាតញោមយល់ចិត្តញាតញោមស្រឡាញ់ញាតញោម Because song khnong wat na mui lok man ai to song ke ban te na nhom man ai te khnong wi nei bai dak phie 8 kathan akhanaka lok samdaing tha kathan na ba lok to os tieng man ban te chang dal a nhom nhom kana kamaka wat khla dang lokhu ai skol ke lokhu ai to song ke tau ma lieng pi lieng ai ke nam ma ma trai pi trai at ban te nhom ba tha wat nam dang ba tha wat kopo athma chue tha at mo លោកគ្រូខ្លំនេះលោកយល់ច្បាស់រឿងវិន័យនឹងលោកមិនអាចទៅសុំគេបានណាសគេវត្តខ្លះអត់ខ្វល់ទៅរឿងឡើងម្លើងឲ្យតែបានលុយវិន័យខុសមិនខុសអានឹងមនុស្សគ្នាវាមិនចេះល្ងងហ្មងនិយាយទៅជួនកាលអាចចេះឲ្យធ្វើល្ងងអាល្ងងធ្វើចេះវាប្រាប់ដែរញោមចឹងបើអាត្មាតែងតែនិយាយថាមនុស្សបើមនុស្សណាដេកលក់រំងយកតែជើងឆ្កឹះបន្តិចលោតាំទីហ្នឹងហ្មងតែបើដេកមិនលក់ឲ្យសងំអានឹងដាក់ 3 ជើងហ្នឹងទំប្រែខ្លួននេះយ៉ាងណាមិញបើសិនជាលោកដែលគេច្បាស់អំពីវិន័យគឺគេអត់ទៅសុំទេដល់លោកខ្លះដឹងអ៊ីមរ៉ានពូញោមតែអាដាមអ៊ីមរ៉ានពូញោមអុកញ៉ាម៉េចដូចគុណទេអាត្មាហ្នឹងវត្តលោកអត់មានអ្នកដើមមកលោកសុំឲ្យញោមនាំមកត្រៃធំមកអីដូចគុណអត់មែនបើអត់កណាននាំពូអត់មែនអាត្មាមិនចេះក៏ហកញោមឯងទេគេក៏នាំមកមែន ដល់គេនាំមកមែនកឋិនវត្តហ្នឹងអាលាយដូចបើត្រូវទឹកចឹងអត់ឡើងជាកឋិនសោះបានទៅលុយបណ្ដាញ៉ៃចឹងគេថាអត់ខ្វល់កឋិនអត់បានលុយនេះវាអាចចេះទៅវិញកឋិនបើយើងនិយាយឲ្យក្រិតក្រំទៅញោមមិននិយាយលេងសើចទេញោមអាចារ្យគណៈកម្មការគាត់ឆ្លាតឆ្លៀសគាត់តាក់ទួងអីនេះអីនោះអីបានបើថាប្រើលោកប្រាប់លោកឲ្យទៅតាក់ទួងអត់បានទេញោមអត់បានទល់តែសោះ ក្រាលមិនឡើងជាកឋិនទល់តែសោះតទេសុតវាខាតបនខាតទៀនអីចឹងណាវាអន្តរាយឈ្មោះតែយើងនឹងវាល្ងងនឹងអស់គ្នាមិនចេះមិនដឹងអីសោះអីចឹងណាវិន័យឲ្យមានរៀនបើយើងនាំគ្នារៀនជួនកាលលេងតតគ្នាអឺខ្លះតែគ្រូធ្វើអីចឹងឯងធ្វើតាមគ្រូជួនកាលគ្រូពីមុនគាត់មានបានរៀននេះណាជួនកាលដូចគេយ៉ាងណាំដែរ សូត្រធម៌ខុសយកខុសតាមគ្រូឬគ្រូនាំមកចឹងឲ្យចឹងតាមតាមពិតយើងមិនថាទេគ្រូជួនកាលកលែងណាត្រូវយើងតាមកលែងណាខុសយើងអាចតាមបានទេហើយដល់ចេះតាមអញ្ចឹងវានាំឲ្យភ្ញាក់ផ្អើលវានាំឲ្យគេមើលងាយដែរដោយគេចំណាំនិយាយមានសម្ដែងក្នុងមង្គលមានសម្ដែងក្នុងធម្មបទឯងក៏មានសម្ដែងរឿងគ្រូម្យ៉ាងគេហៅគ្រូគ្រូបរិញ្ញសេះ សេះហ្នឹងវាដើរអត់ខ្ចោចជើងប៉ុន្តែគ្រូហ្នឹងគាត់វាវីជើងមកម្ហៀងដល់ពេលដឹកសេះទៅលាងទឹកដឹកសេះឲ្យស៊ីមើលថែតាមសេះដល់ដឹកសេះដើរពីមុនសេះដល់សេះហ្នឹងវាឃើញគ្រូហ្នឹងដើរតាំងខ្ញើតាំងខ្ញើអានោះដើរតាមតាំងខ្ញើដែរដល់ពេលបរិទេសចុះមើលមិនសេះអញជើងល្អចេះហ្មងក៏ដើរវីតាំងខ្ញើតាំងខ្ញើបានមាន បរោះម្នាក់គាត់ឆ្លាតគាត់ទៅប្រាប់ថាបើបរិជាចង់ឲ្យសេះនឹងដើរត្រង់វិញបរិជាឯងដូរគ្រូអ្នកមើលទៅដូរអ្នកថែតំនឹងដាក់អ្នកជើងធម្មតាវិញបុំសេះនឹងដើរត្រង់វិញដល់ពេលឲ្យអាប៉ាំងខ្ញើកនឹងទៅបាត់ទៅដាក់អាជើងធម្មតាវិញសេះនឹងដើរត្រង់វិញចឹងទៅគ្នាអានឹងវាតាមគ្នាអញ្ចឹង
Akrujatika, what Munu Lom, dung out the Chan Hai, a luck, a career psych walk, solace a ball, pale Chan Hai, crop a guy prip. Dollar pale goose, golden slap battles, a cot battles, a great land crowd, the Chan, a luck, career psych, okay, crop a bark, a flip. The suit I might tell Chang, what it goes, Kajatika, what I get her by Chang with our mouth. Get up, mom, tell Chang with cough. And then we're Chang. Look room, mooted, or the low Chan Hai look. Look that bad chant ngay mơ. That bad chant ngay mơ nâng. Mình mên mơ say lộ mơ tao bởi thru phụ bà nà hơi. Đà phê lộ slap bát tao sẽ quất bát tao lộ. Lộ mình bàn prát thạch nè chàng bát nâng đầm bay mơ bát bởi thru đi. Cầm ai trò bát trò ê chăng đó là sẽ kìa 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 lạc mơ. Thì chàng hãy kìa đặt bát mơ chăng đai mơ chăng. Đà phê kìa xu tao là cú mạch thơ chăng. Ở cái khu sẽ kìa bốn thơ chăng. Lâu thơ chăng tam đai phụ vọt nâng cái thơ tài chăng. Nhưng mà chẳng hả nhông á. Chẳng chẳng là dây tha bài mà vinh tha. Chẳng xâm khánh. Cứ lộp nghệ chả lạc chả liếc nông bè vì nây. Cả thân nâng. Cả thân nấy là thầm ai dây ổi với chom phong tích tớ nhông. À nát lộp. Cả thân bao dây là chom tớ rụng văn lộp chăm bà xa nâng mong. Cả thân nâng á. Rụng văn bọc lộp chăm bà xa nâng mong. Rụng văn bọc lộp khom chăm bà xa bay khai nâng mong. Và lâu mình á, vọt khắc không chăm bà xa bay khái ba năm mơn prắng. Ây sao mà bán có sáng, có sáng, có sáng. À riêng có hơi sáng với ạ khóa phê lê nhung. Chôi chân ám gà dương thử bàn. Bân cá gà dương thử bàn. Đặng bân chung bánh gà dương thử bàn cho cả thân. Cả thân gà có sáng đá tè thầm ai chăm bà chết thác có sáng gà có tư. Tê tử chết chai khí nê nôi bà chả ơn tích tư. Chà thì ca nó bọc liền đâu. Cô sốt đâm chú ý mà liền chăng tâu. Lục nên thầm đâm nèm tư liền ấy chăng đó. Anh ấy ưu thì hô. Nghe nế. Vìm bạch ấy đo thân ạ nâng tê. Nâng bạch ấy đo thân ạ nâng tê. Còn là thảo mà ông hà sập mơn ấy chăng tâu. Chà thì ca ấy mà liền ấy chê tâu. Anh nâng còn ba ơn tích bố cả thân nâng rồng vong bỏ lô. Đó vọt khá là thầm mà tập tình thay chăng ai cha cái sập khá nè. Lúc chăng bàn giấy vọt tập dập bùa năng bàn. Ôi chăng ai lúc chăng dập bùa chăng. Đổi khá miên đăng ấy do. À thầm mà nất cái ai bùa đồng miên máu cả thân kế bàn phì mơn phẩm bâu quang đồ là. Đó là phê lúc chăng bà xa bay khái mà nẹ phì mơn prăng. Nên vậy ọt xong đi nhũng. Bùi dương ở nất lúc mình bên ta chăng ai lúc miên tế mấy chân ăn khá nè bàn mặt đoàn chăng á. Mà chân em bàn mà đoàn thì à thầm á chân em đến cha cháu lấy gật thân bởi trăm bà xa nâu Sydney, Australia ấy mà đoàn đến mẹ nào ấy kẻ gật thân. Anh chẳng đòi chị dồn hoa tộc ra gật thân đồ huynh. Ê tụi chị dồn hoa mấy nhóm dồn hoa kê lên chị máu xa rốt lên chóng đọc mau người vân nó. Còn hồ tế bọt chương tốt hồn khơi bọn ai viêm hiền tốt khai cái tù dồn hoa ngọt. Vì phê o phê o. Việc à mau bị ô xử lý mà đo sang gặp phú mà sao phê bà mà nè. À phê chiên kế bê chi dồn hoa bị sang gặp phú mà cầm bà chìa nâng mò. Vô bị ô xử lý máu dồn hoa về thúc. Dồn hoa nâng tật tấn. Tật tấn dồn hoa nâng bà hai lưu. Bị xa xa ní tông chiên mò. Tông chiên hàng chương mò tật tấn nâng. Ê bà đói. Bà đói bà hai lưu bị tì phót xa la chán nâng đo đàm phú cao đó. Ê đo đàm phú ấy đo là bóng xa cao đó. Vì vậy nhá chẳng đòi chẳng vì ạ phí. Đó là vì mà phí ạ tui nì huynh. À tui nì bà hai lô. Pì xa xo nì. Tâu pẹ cả đá lô. Cả lái đạ trái đó. Hay bà lọ đá mềm mùi. À thầm á con nôm cho ngọt mà hiền tâu hông. Ây nhôm nó nên tầm rong khá nì. Anh bà hai mà phí nè. Đà anh đào chọc đào lăng đào chọc đào là. Thầm á lẹ ngọt tụng ọ khá nì lâu á. Thưa anh chô chô bọt đăng đập bà cài nôm bà cài bọt chừng thùng bọt chừng tôi vốn tục xanh á. Kì ai say phắc xì nâng nâng. Hay tăng ruột non khá nê mò bà quân á. Hay à ai đừng cùi khá bài bà quân nâng tiết. Cùi khá bài bà quân nâng hiền chô bà quân tiết nhôm. Ây thoa mà đá thế nhôm. Đồ dương chi tu những tốt bà dương xâm rộng tâm bà khói việc bà khá bà á. Vì lịch à gà tui việc bà khá bà là dồn hoa hình chân đó. Đồ dương mò tập hiệt khá nê ta g bá được bá ấy cho bọc bọc à bà bố nạ đông đôi tôi có một lẹ ngọt rồi ấy. Ừ nhôm nhôm đi đôi mình chè cực xoa nhôm.
Bà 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 ai chơi tầm năm kia bật thôi miền gì mũi đai cho đà láng cút cọt bật biết bị bạc bạc bà lại bật cọt phòng tầm mặt tít ai đặt cho bật nhôm ai về nâng một đôi nhôm đi chứ này nhôm này nít nhôm đi một đôi nhôm đi chứ ai giờ điên nâng sọ chân ai chân hiền chân chân mình thấy ở chơi kịch ai phi tròn ngọt còn là một đo đầy phim xa thụ xa thụ xa thụ nhôm ruộng non thì đó nhôm nhưng mà ta bầm đai chỉ thấy còn một thôi này còn một thôi này nhôm sau sườn và man này đang chỉ vất cứ thập bưng lơ và bộ đang mưng vì họ là đón chỉ pi Australia mau Sydney pi pi Australia mau Singapore pi Singapore tàu Sydney tàu Australia Melbourne đang về dục xa đi máu còn lơ tàu khôn thmo khôn tức khôn đầy khôn ấy đang ọt và thề máu đang bạo mùi say đây nhôm ai bạn này áp bom việc khang đá đó việc nghề ấy đó nhôm đã bom tới chơi sạch chọp ấy ấy tàu vật tê kê nó cái tàu thoát anh tàu chết ngọt ố chán ót bán cái sắt à hamburger sắt à sandwich sắt à sang đạn đo với ấy mình chơi phật nó sang nó khai ngọt ấy sắt à là bao chừng anh ôi ở tôi à thà má bán là pi mắt bay mắt đâu nữa đó là bán giấy nhôm à tầm lồng chiên cái pan pan côn tay nhá nó mặc chọp nó hay câu ca nó có bóng nó rùa đòi ngay nâng bàn hay tàu sọ kê nó chênh bị cọp bàn đấy nhóm chua cả đá viên lấy nó bàn nó đọc một tí hủ chô với tình ngọt với thật chết ai bài dễ bố hãy cắt ai mà phê thế hên là tục phải em đọc một tí co ở lĩnh đôi bài kìm nhưng ấy nè vì chẳng anh chẳng con đẹp sống nắng sầm lo cái slo mà ngay xì mạt tất vì sử dụng áp ôm mấy cái đạ tu tụ co đó là phê kê trâu cá cái đặc khăn hồng sân cầm đau cái đôi tâm sò chẳng nè vì chẳng anh chơi mình ờ cha dân nhôm mình thề về tận liền đấy, bàn tay về tận liền chẳng nam khỏi tàu tiếp, tàu nó vừa sưu, tê sanh mặc rém bơi rồi mặc rém mặc quần, mai tê ta sam sắp kề ai vô mau lên vô hả nhôm, ai giờ nít tê á đi côn tê hay vô mặc rém hấp sắp mượn mặc rém mặc phi bắp mượn mặc rém sam sắp mượn hay vậy đam lộ tiền. Nâng à, chẳng bán ra đọt tàu nâng á, chạp miền nào nìm nghề miền đấy. Nào nìm nghề đấy. Vâng là nào ní, nhiệt nhôm cọt tràn. Nè, đôi tê sà tê ấy nhiệt nhôm tràn lộn nẹ miền cầm lăng tê nè. Bà tàu sọc nụ ấy nhôm á, nẹ sạp đạp lộn tê nâng bà hai pram đọt nè. Bà hai mà phi nẹ tràn á, xàm sập nẹ ấy tràn á, nâng đọt màu vọt. Bà màu tê cả lai khá lên bừng nè. Khá tiếp miền lục tê chẳng bàn lục tê sàn nam đông nuột hiện lai chòm nhật nhôm thế của họ miền nẹ mơ đợt mà tê sàn nam mơ mà sao mình tê sọc mai dân mà sao mình tê nâu gặp bông chàm tì rùm khát còn nẹ mơ khá nông phê ní bây mớn và mùi quán và buồn rồi nẹ và nâng à nâng mơ bị bật mình và lâu bạc thaym thế này kể tì bí nẹ mơ bì mớn và mùi quán và buồn rồi nẹ chiền à nâng tê nâu mặt đông mà kiên khlen nè nẹ mơ cho ra hay nó không nó mên nẹ chê và hai chiếc đọc nẹ của lòng chăn tha tế đằng mên nẹ chê mà không nhúng với cái thằng lộn nó xâm đầy ạc rõ bần là nhôm chát mà nó xâm đầy ạc rõ bần chất ọt ạc rõ thì nhôm anh mà sống ở xây bảo bàn tích của việc ọt mên đây đó bần tế khoản năng là dây trăng trong ở dương bàn sóc bàn nhìn ra bần năng tế thầm am trong bàn thế nhật nhôm ơi chẳng bàn xây bị nhiệt nhôm thế tại bà ơi chơi tập bật thôi tao thơm mấy bà ơi hơi nu và chẳng bàn chẳng nên lột cục ăn lột lẹ bóng anh nhôm lột chẳng bàn thế nè buồn nâng lột lẹ bóng nè ấy sao sao nó sao sao vọt dương sọc dương sao sao thẳng thà lột vọt kì khá nâng hồ lột thơ bông khá miếng này lột vọt ai này vậy mà ngay ngó bọt bọt đấy nhôm ủa chẳng chuyện kì chuyện ai nâng tích khá hằng nào của màn áng mình được rồi mà nó nên mà phê chiên nó nâng nâu tàu riêng nâu nè nâu nô khla tam phất ra nó nhóm vọt của bồ dương nó mình tham mà đá đi ấy bồn tiếng còn sâu đạch dù dù không ngọt mũi
chun ka bai chai buon kat tinyu ka chnan ka na nau ni bon chran chang ke ke lung tuk slap ka chnam aing tum bu chnam rong a chnam lich tuk o sabai bom a nai nyom no phum kok po a dang rueng athma to ban kok po chan chan chang han tam phlau wa hot no kla ka tha chom lung ni chan da a ke he we ke m chan chao chao ta ba ke lung lung chan da ka doi ai ka doi ba heu ôi giờ bài đó hay bon chìm non đang sụt mòn chật ngó pì quan pram thuộc mà đóng bảy pram đám tiền pì đám mà tui hay bà sang cái tiền mà bớt quan pram rồi ơi chìm non đang cầm sọt hay tàu bắn bát tàu đá heo ấy bạc sạ lắm tua đó trên cất chở heo ấy hay tua đại na chiên chiên ấy đôi sai chủ chiên thấy kia hay đã đào vót bạc mới đó co sạ lưỡi đằng oai hay nhôm thang khâu hay ớt khâu thế phụ lúc héo lúc chăn thổ mau nè miên khâu nè hay lúc chăn thổ thung sạc sna đó miên lúc chăn đầm bay ớt riêng thua nè chun cái tập băng bát mà vực nâng tật chia thì toàn búa đi vực nâng chi tụ thân áo tập băng dân chơi ní cái nâng băng mặc ẩn nát ấy ba là cái lai giả la khung dân nâng mình màu cơ mà cơ thấy miên là bà lai mùi mà đông tè tầm môn và tầm môn sạp ấy nâng ai hay ạp lâu dân tâu nâng tàu lộ nâng bên miền à bà lại mũi tức bên miền đâu à càng cao nâng ngay cả à cả lại nâng cả nâng kìm toàn thời lâu xuống nè hay tụt thằng nào đó bọc đào là khlo khlo à côn sơn rồi vô nghệ nè nát bọc lư sai lịch chuối nhôm ở thằng bài ở thằng hộp so bàn mán tô bàn nâng tức thơm mấy tức sóng là na chiên chiên nó à na sò sò chôn tức ở linh nhân đó ôi cũng sọt mà hay ba mà ban primul dương nè primul dương nè primul dương miền ba pi mình đã bắn thì bồ cái nát đâu bắn thì chơi mau vinh đâu anh ca mà vượt nâng heo pê đau đâu bị chọn cho cháu nó bầm chán đàng hoa bà lộn nâng à sau bà đánh tất kế việc phụ anh cùi bọc nèm đang người thà lộn bọt chừng thùng giấy lộn chán ngào mòn nâng chán đồ ôm cả nâng nhóm ai cần toàn thế nhóm đó nâng chú ơi tăng vì dây đi nâu túi túi nhóm đó nâng chú chọt mà nhóm đó nâng bạn là sờ bài anh nhung sờ bài miền vọt nè sờ bài chân vọt chân thì và tham ăn nó bị trôi lục luôn đó hơi từ đầu phun nung bảy đầu phun nung bảy nhung viêm sâu bạ chết sâu bạ chết thằng tha viêm sâu cứ tưởng chụp bẹ kê bẩn nè song kê bẩn nè kê mà thi ấy chứ ốc vo lên nè chụp bẹ khử sực kê nhung thằng long chan thái mấy chụp bẹ ấy từ nè rắn nó choang trường phun nung miền tây nhà ha đi anh nhôm nẹt đầu phun nung sờ lanh nhà tham ăn tiếp nhôm mai bàn bột anh mau đọt hơi ai hơi bật kêu nói giờ bài chặt mà à tham ăn chui chặt ta ai cười anh nhôm chẳng bàn ta nhôm dương cọt thà lục khu ấy chơi thái mà chui vọt dương mau thà thò mà đa tê chơi chui tao tạm là tập hiệp chân thâu màu cao cả mau màu cao đăng thơ mấy vừa tham ăn chui chặt ai cười mình chui chặt và bạ chặt cất tràn khoai tràn ạt tê nấu thật thâu thoáng thầm đa thầm đa chân anh nhiệt nhôm món ấy giờ mau đâu nhiệt nhôm mình món có ạt đâu nữa anh đang còn là sầm đai phải chạy chun nhiệt nhôm mà phep smart trăng cứng chân miền tây nhà thế nữa anh nằm mồ tình đi ấy à lâu nhìn cái thân phai pram giá hay phải cho bơ tì pi phai đôi vật thọ tì bay phai đôi vật đắc kỳ hạ cả bị khâu xong nè tổ tuôn cái thân lục nến xa mà nế mình ai tổ tuôn cái thân bàn thì ấy phải tì bốn phải đòi một bơ cà thuế chlạt liếc tiền lục ở cha cả nạ tam bà cá tiền nhiệt nhố tiền phải xong nhiệt nhố nè thuế chlạt là mấy tam bất cái nhiệt nhố nè thuế cái thân nó vô ta cả nạ xó cái thuế cái thân cao đây bài trăm tư nhà nạ cắt sạch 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 bài tư cả nạ xó tinh tổng tiền hay bọt hay ấy ấy vì cho ấy xa cái đạ lơ ở trên tiến hai cái thân khai ông kia đá hai ông kia đá bàn bông kia đá cái nát xo à mấy bàn bán cái thác đó xa bông dịp bố bàn bán ai cái nát xo mấy bàn thác bán chùm non bình bên kia hai xa bông dịp bố này nó nhúng kia hai cái nát xo đó chùm non bình nó kia hai cái nát xo đó là phê lại ấy hãy lục lục nẹ kra kru nóng lục nằm khỉa lục nằm khỉa mà cắt cắt ở đây hay lục đê hai chuẩn lụa chú lụa hơi đặt hà lời ngu tới bàn krai đó về bà lô cả lấy nữa về bà bạc cả lấy nữa mà là chân tao nhiệt nhôm dương sầm mai đến sọc dương về sầm bô sầm bài ấy miền ấy tao bà bạc sầm bông dịp bố cái cặp hay sạc chẳng bạch ở lô hoạt dương bà bạc nâu cặp nâu đề nâu miền
cọc xây ạt cọc xây mình đồ mà ha mình đồ xây nhá bà cái đề hơi sai cho đó hay nẹt cát à lâu cái sẹo nẹt che vì nầy đến cái mơ tam cho bát tam cái un trầm trấu cái cát hơi trầm trấu còn là dương về hơi lục bát ta à nằm mô tình đi hơi sập cúc dương trên bát lục năm cái cào cúc mà hết hơi cả đôi ai bơi chìm non đào ai nhôm bom cào hơi màu đập mạnh gặp chụp ai vẫn luôn cả thân bầu về thay na à nằm mô tình đi à về thay na ai thay na mà thằng ngày nâng ngày cả thân sai thay về thay đa nâng cứ trâu thua ở hơi ngày nâng tam luôn mong đào pin đó cả thân nâng on dài cả đôi chấn chun cái chấm non muốn lục hai cào cả thân mong đập mạnh đập buồn giúp ấy muốn hơi vẫn đâu cắt đâu đê đâu giữ lụa nâng ai đòi dương là lâu mê này na đập trầm đập để ti hơi bạc anh nâng chấn anh nhận nhom cái ao chà chia tiền nè chà chia nhận nhom nữa nhận nhom chà chia mấy anh tình cái nát xó cái thưa cái thân cả đá ta nát lố cầm ao lục đâu cầm bạc đâu cắt đâu đê đâu giữ lụa ai chấn tự chia ba xong cái buồn á cái cắt hơi sai ta là cứ đào lục nè nhom chà cái lấy nâng anh nằm mô tình đi anh đang tì buồn tì pram play đòi anh đi xong bông gật tì ban từ nẹt thưa đi đọc bông gật thân ban từ nẹt thưa ban từ nẹt từ tuôn ban anh đi xong pram bị khẩu xong nữa anh đi xong pram tì mũi anh nam anh đi chà rau trai tập can tì được tì ngay chết anh bạch lìa lục đồng vọt các bạn đây tì pi a sama tiền này chà rau trai tập can tì được tì mình bạch đã xong xong cái đây tao tạm đi xong cái đây chỉ nam từ lục đã lừa sama nữa này nhôm á ác ma phải chạy xong cái đây nừng tịnh khá cái tha xong cái đây nâng chạm bách trâu tại đạ lơ sma bảo mình đạ lơ sma mình bàn đây xong cái đây khá nông huyền nấy lúc xong đây ta xong cái đây áp bà đạp bà đa lúc kháu xong rồi đó xong cái đây nâng lúc tổ prê tàu na tàu nấy áp cái tên lúc kháu xong chùm đuôi cái tên bà lúc là nghe lúc mình đọc chùm đuôi phùi mình bách đạ lơ sma của bạn đây phần tay xong đây xong bị đám lúc xong là mọt ta bà xong chìm mình đạ lơ sma đấy chờ lòng lục nền đai khách lục lùi phép lùi ấy phố khăn ọc miền xong cái đây chờ nắm lục nền khách chọn cùi lỡ đặc cái xua ra nền này bị khóc tạm bất lục nền rồi ấy đó lùi phép nó ăn rái nó nhốm bùm bàn đấy mà chuyện nó chà chào vào đâu chứ mình thầm mà đá đấy ôi phẩm mà ta bật lục nền trụ nô sạc khá bóp ăn rái sạc khá bóp ai xong sâu vinh bàn ta bật lùi phép mà chuyện nó bù ọc bàn vào đâu chẳng phải giặt mền tên nó lột nến này bà sao là khuôn anh xa mà nê ấy nó bà kì xu ta thì không ai xa mà nê bà kì trăng xa mà nê còn mà biết xa mà nê bị khóc của họ kì ta bị khóc mong cùi lơ bị khóc này bố chà và xa tiết nó ảnh nó chung ta lùi phết ọt bàn đi và ta bước sang cái đấy cái đạ sầm coi chẳng nam ta bị khóc ở chân còn mà giang đây tay bà ở miền cực rộng ta chạm bạch tâu ta miền xong cái đấy đạ sầm á ảnh nó khó hoài mình đi ta bước sang cái đấy cứ bà đáp lô bị khóc xong lô kra xong lô bóc chứ nó phùi đi anh nâng chân anh đó ban cơ ra cái thân bạch đã tôi tan cơ bàn đây tì bây cả nạ phô chân năng ai chăn cả nạ phô chuôn ban cả nạ phô chuôn năng cứ phô chuôn ná đài kê mình môn phải chênh chú mô ổ phẩm ma tháp bà một toàn cơ ra cổ ạ nà mô tình đi cái thân và phải nhôm con đăng lộn chắc cả nà mình môn buôn vào ông mình môn vào xong pram vào ông ai môn tôi chăn sai năng mẹ phù cô tực vào học ấy lộn chắc hơi thầm ấy tê bà nà là bỏ xung ngay nhé ụt lộn đi đó là phê trên một phần năng lộn tôi chán ọt bàn thế nhu ọt bàn tới ọt con kra cả thân ọt tôi chán ọt bàn phù muốn trên chứ mùa chẳng ọt bàn tại bà lộn kra cả thân ạ nằm mô tần đi cả thân hãy nhôm thạ lộn cha muốn bà xong pram ong rư muốn bị khẩu xong đọc ong bà mùi ong phi ong muốn tôi chán nung bà chọc xà lò khám ai nung bà chọc tức rì môn rư có phù cô tức bà học phù cô tức bà ọt bàn tầng ọt nhôm rư có tôi chán sạch cô lộc lạc bàn tiếp ao tập ban cà rôm tập thanh hơi, ừ có lộn chan muốn chan câu lan phun nôm ăn nó ngọt ban đấy, phụ cô về lan phun nôm ai tam chan cô về thẹn bạc thằng mình ngọt, anh nó có phải chạy chun nhiệt nhôm chân tha, đó là pê cà tập thanh hơi nhôm chân nên mong chân chúa mua ăn mất cả bàn đấy, ắt bài nhà được lộn chan muốn chan cái tiêu, lộn chan muốn chan bài cha, ban tầng ọt tai bầm toàn cà tập thanh bạch chân chúa mua ấy, đã bài toán nó nhiệt nhôm ấy. À nằm mô tình đi tì bốn dìa và tắt thật chì và răng tục đã ở tệ rê kể chì vô bàn tàn trâu ca càng con kra gật thắng bày liêng bày ấy bày liêng pram liêng ấy ta tục đã lệch ở thật than phần tụ chạp bị đọt ngay ấy làng tớ trọ bạc nì sư kì bài chật dạy ấy dẫn á đó là bê bàn kra cổng gật thân hói còn tha lấy bày liêng pram trai mà mơn trai mà mập toàn trai tục ở lơ bị đọt ngay làng tớ có ở trọ bạc đấy đòi nạch miền gật thân đòi ẩm nách bàn cà rôm ạ nằm mô tình yêu cả thân ạ
านิสังตีปรัมโยจะตับพระจีวรุปาโตสาวในสังกวิสเตสบังจะปวนนะกาลเมียนขนมวัดนะบานแต่ผิดเขาสังนวัดนั่งลงวัดตีมันบานตีอันนั้นไปเจาะเงียบโยมไปชุบบาปูเมียนวัดละลงอาจารย์กันนะกรรมการกอดมันดังลงเยิ้มผิดเขาเมียนใบหมอนเกมาปีประกรุบประกรุบแกฮาวธาจมนมสังដល់ទៅគាត់ដឹងគាត់យកអា2លានទៅប្រគេនលោកវត្តដតីឲ្យលោកវត្តដតីយកទៅហើយលោកនឹងក៏មិនដឹងទៀតអាគេប្រគេនហ្នឹងយកទៀតលោកនឹងត្រូវអបាត់ហើយមានទោសទៀតញាតញោមអត់បានទេអញ្ចឹងញាតញោមចាំថាឧបមាថាវត្តយើងពិខុសឧទាហរណ៍ថាមាន10អង្គត្រៃមានចំនួន1000ត្រៃហើយក្នុងហ្នឹងលោកវត្តដតីមកចូលរួមតែធម្មតាវត្តចិត្តខាងចេះតំនមកចូលរួមដោយថារាប់អានគ្នាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹង1000ត្រៃហ្នឹងបានតែលោកវត្តកោពោទេលោកវត្តបតីកំថាឡើយត្រៃកំថាឡើយរៀងតាសាដក1មិនអាចយកបានចេញពីវត្តកោពោហ្នឹងបានទេព្រោះកថាមានតែគ្រប់វត្តទាំងអស់ហើយណាមួយក្នុងអានិសង្ឃទាំង5ហ្នឹងចំណុចទី5លោកសំដែងថាត្រៃជីវរកើតមានក្នុងវត្តណាបានតែលោកវត្តហ្នឹងលោកវត្តបតីមិនអាចទទួលបានទេហើយបើញោមអាណិតលោកវត្តដតីដែលមកចូលរួមឲ្យបានឲ្យម៉េចឲ្យបានឲ្យម៉េចឧបមាថាចង់ឲ្យលោកវត្តដតីមក3អង្គមកចូលរួមជួយកឋិនដែរសូត្រកឋិនដែរអញ្ចឹងចង់ឲ្យលោកធ្វើម៉េចអា3លានហ្នឹងកុំយកទៅវេក្នុងពហិដាក់នៅសាលាឆាន់ហ្នឹងដាក់នៅកុបដាក់នៅណាអាហ្នឹងអាចប្រគេនបានតែបើវេកដាជំនុំសង់ក្នុងព្រះវិហារហើយលោកវត្តដតីកំថាឡើយស្បង់កំថាឡើយជពោកំថាឡើយសង្កដីកំថាឡើយលៀងកំថាឡើយត្រៃតាសាដក1ក៏មិនអាចយកបានដែរនឹងស្ដាប់ឲ្យតន់ណាញោមអនុមោទនីហើយអានិសង្ញាតញោមញាតញោមចង់ដឹងទៅធ្វើកថាឲ្យទៅកើតណាទេញោមចង់ដឹងហ៎បើចង់ដឹងកថាធ្វើកថាស្អែកខាន់ស្អែកស្លាប់ទៅដឹងណាអានឹងដឹងថាកើតណាកើតណាអាត្មាក៏មិនដឹងអីដែរមានដឹងខ្យល់ដឹងលហើយខ្យល់ឥឡូវហ្នឹងមកពីជើងព្រោះក្តឹកចិត្តដល់អ្នកធ្វើកថាហ្នឹងអានិសង្ឃក្នុងវិន័យអត់មានសម្ដែងទេមានសម្ដែងក្នុងប្រសូតកថាហ្នឹងគឺនៅក្នុងចៃវរៈទាននឹងដូចគ្នាគាត់ថាអើមានលោកវោហាខ្លះក៏មានសម្ដែងអ្នកធ្វើកថាហ្នឹងបើនិយាយឲ្យពុះស្ដាអានិសង្ឃមាន10មានសម្ដែងក្នុងភាសតោវាទហ្នឹងក៏មានរៀបរាប់ប៉ុន្តែអាហ្នឹងក្នុងវិសោធហ្នឹងប៉ុន្តែយើងរាប់ចូលក្នុងចៃវរៈទានអីចឹងទៅសង្ខេបមាន5មាន6ទុក្ខបញ្ញាវិសារតោមានសេចក្តីឃ្លាវខ្លាមោះមុតទៅណាមកណាក្នុងចំណុំចំណោមមហាជនມັນក៏អឹមມັນក៏អៀនក្លាហានសវណ្ណតាមានពណ៌សម្បុរដូចមាសរូបតារូបល្អសសន្ឋានណាទ្រង់ទ្រីល្អទ្រង់ទ្រីល្អហ្នឹងល្អមិនញោមល្អតាំងពីសុខថ្មិញចមុះតិចភ្នែកតំណើរៀងរូវអីស្អាតមកចប់អាហ្នឹងគេបំល្អអាឯងបំអត់ល្អជូនកាលទួយលើទួយក្រោមធំកដាលដូចកែបោកអីចឹងណាអាហ្នឹងវាអត់ស្អាតអាហ្នឹងកុំបន្ទោសថាមិនបានឯងស្អាតបំយើងស្ទើរជូនកាលទួយលើទួយទួយក្រោមធំលើទឹកនោមបែបអាហ្នឹងមកពីដាក់ខារបាលខ្លាំងពេកឲ្យប្រឹងប្រកេនខារបាលលោឲ្យច្រើនបន្តិចគង់អាលោកធំលើទួយក្រោមឯងមានលោកមកអងបកាយឆាន់ចេះគិតលើអាខារបាលយើងនឹងញោមមិនឆាន់មកកំប៉ុងនៅរឿងពិតលេងលោកដាក់ម្ដង6កំប៉ុងដាក់តកម្ដុំដាក់ផ្ទាល់កោះចាក់កោះចាក់កោះចាក់បានដល់3ខែឥឡូវទឹកនោមផ្អែមបានសម្រេចឯងតែទឹកនោមផ្អែមហើយតាមមិនតំគឺងប់ហើយអូនចឹងប្រយ័ត្នប្រយែងតិចកន្លែងហ្នឹងចឹងដេកគុណដេកគុណឯឆាន់ឯងអើបើចេះបានញោមកាហ្វេខ្មៅអីចេះប្រគេនលោកឆាន់ទៅប៉ណ្ណកុំប្រគេនអាកាហ្វេថ្ម7អានោះតាប្រគេនលោកលោកឆាន់ឲ្យកាន់ភ្លើងបានយូរញោមអ្នកសើចបើធ្លាប់ប្រគេនកាហ្វេថ្ម7ហ្នឹងមើលអានោះកាន់ភ្លើងបានយូរលោកងាយអស់កម្លាំងពេលទូរស័ព្ទអស់ថ្មលោកយកអាដូចហ្នឹងបៀមាត់បញ្ចូលថ្មបានទៀតប្រយ័ត្នបាកាហ្វេម7ហ្នឹងហើយប្រគេនលោកឆាន់ហ្នឹងដូចជាទឹកអំពៅទឹកអីញោមគៀបញោមត្រងអីចឹងណាញោមហ្នឹងມັນនិយាយលេងសើចទេប្រយ័ត្នប្រយែងតិចជាពិសេសថ្នមតិចគ្រូខ្លំយើងនេះ
chà tất cả giờ này nhôm mà rồi miền nam mùi nâng tê nhôm ai trầm trâu chiên kì chè mòn chè com chè chăng bàn anh kì đây ta tận nọ chơi miền bẹ vong cro nu cro cầm thác là tận nọ chơi ta li ố miền tinh không của ót lui sọt ơi sọt ngày đi tê sơn ngày đi bậc kinh lô ở tham am vô đây của nập lô và tham á về miền này nhôm miền sọt miền cro bơi bên miền miền say đi còn là thay dương về cu song đài chẳng nghe này ai ngày nay bàn mau chun mai âu tham ai chun mình âu giờ này anh thế âu pì rồi mai pì rồi la còn chặt tôi lên rồi chặt tê prati chẳng còn về tam trùm đi âu vừa mà chuyện đi giờ lanh trên kia tham ai âu tham ai giờ lanh ôi giờ lanh ai vay tham ai trên kia tham ai tham ai ai âu tham ai sao vay ta vay đam đó ta phụ cho lấy cô vừa cái thay anh vừa khâu trên kia trên anh đó là pê tim phóc trong mình chóp ba là khâu vậy này chẳng mình thật cô là na khâu trên kia là phân phân ban đằng với nó nhôm nên nghe đời xa tại bạch và ra du sau ban chun nhôm và tàu bay khái bên ban chun nè gọi là tam nhờ tam kia nữa cái gì chun đập mền phi mền nữa chẳng tàu chun ca cái nhờ ấy gọt hộp chẳng tàu mà thằng nào ngon ngon rồi mai ở mà ngon của mai ở mấy giờ nó có rồi mai ở cả người rồi chẳng bên nên tật gì chẳng này mai ở mấy của mà tại dân ca mười cái mai ở mấy dân đập quạt ngóp dân từ vô cơn kia mới tiếp mai ở mấy dân thiệt mai ông mấy qua rồi thì mai ông bật cát người rồi thế mai kia đội mai dương thế mai dương chị tàu hàng mau mai cái tàu tàu hơi vậy tàu ngọt cho rồi xin chăm con kia đôi tháo lo na anh tật ơi tật con anh lo na con sai anh đại anh đẹp luôn chứ đây xin được bay khai anh tật con anh bạn ai tàu ngọt hoàng ơi nè bây giờ chơi thì bây giờ là biết đó là anh chứ bây giờ con này lấy nhá con lấy anh đâu có lăng con anh ngay lấy ở đây con anh ngóc ngà bây giờ con anh nè bây tỏi chơi mình đâu chẳng mình ta bảo bạn này nhiều mình nghề đi chẳng miền mai miền âu chơi tình chăm tàu ai đôi lục kru ai lục chăm mai chăm âu lục chăm nhôm prong chăm nhôm xây lục ai nhôm cầm thà lục na cầm ri côn cầm ai cho hà đời riêng ri côn ri ấy nâng ôm ma thà lục chăm mai âu đòi cầm lăng nhớ chiêm lục á bằng nhôm na ri côn tà tham ma lưu coi chúng muốn đăng ảnh giấy tao mới không hề mà cầm ai từ lục lui là bao vua từ ai là bao đẹp cao tam cầm lăng nhớ chiêm miền pa nhà thì tam cầm lăng nhớ chiêm sầm đai thô tê sna miền kia nát kia ai kia bắc kinh tha chỉnh chăm nhôm thưa theo ở nhôm tinh say ở nhôm ban tầng ở hàm phải đây tay vô lùi qua tổ tinh là bò ở nhôm anh đang phải giặt nhôm bao bọc đầm thằng nào sạp nhôm thiệt ao ta cầm lăng như chiêm bằng dương miền tây nhà hà thì phải lột sầm đay đó lột sọ sao đó rừng bị khâu chỉnh chăm miệt đá nữa bị khâu chỉnh chăm miệt đá miền sầm đay không long thò mẹ bắt to ta cả tháng dây cắt đấy dây cắt do à lạnh này miền này bắt đầu đó là bên nhôm lột thẹt luôn cỏ chỉ sợ thấy miền côn từ mũi côn từ mũi ông máy chắc thẹt luôn cỏ anh em bầm ra bầm lắm tích thẹt luôn cỏ bàn là bầm bơi từng đọc chín năm cỏ là ham mà đói miền bị không mà ông tập ra thay nhôm lột mà chả lột cỏ mà nát đào sông tiền cái lột hồ tự phơi dùng mà đói lột thật tàu bập bẹp thua lâu lên bập bẹp tàu theo mình tàu sọc binh cứ đặt ngay sắp mà đói đó là chạy đón tàu miền phố bài pì mũi tàu sọc tàu cả lại nhôm mũi tiết tàu quạt chỉ tập quân ai bè xả má sam phút sầm đai thua bóng chưa đẹp sai đang tập bị khóc nó men tục rộp sầm cọt sầm đai pi tiên cả tha xây là cả tha sắc kẹt cả tha chân sầm đai chân thức đó là khơi bị khóc nó men tục rộp sầm cọt lục bằng vai thua nó mau cắt tình nhu mình mau cắt tình nhu bóng sầm đai ta cầm tha ta kiệt khởi điều viết trình trăm miệt đa bảy đa ta pop bạch chết nó cả ai trình trăm miệt đa bảy đa bàn đấy bị khóc nó cứ thở chồng anh cứ thở sắc tình trăm nhốn à lâu bè sầm đai tha mẹ mua ai trình trăm nhốn bàn đấy à chắc anh bạch sắc đấy chứ tôi băng bạc chăm nhôm đau tôi rồi nhôm đau tôi rồi nhôm sát tôi khơi nhôm chụp xâm ra nâu xa dạ phía tiền nẹ đợt tí lốt khơi nhôm lốt hao nhôm bằng chênh lốt và thôi chuẩn nó nhôm nên đàm trốn ua đàm có hô tực này cho mà dây bằng chênh nhá phòng hao nhôm bằng hao bằng chênh của hô nó khơi nó mặn mặn nước xa mang đau thân ạ nâng đó là tôi hỏi dây ta nó xa man ta lột đập tay mà bắn bát còn mưu dùm sâu cho bác chả hơi nữa nè còn thả lột chả hơi bà muốn mà bắn bát cả nà thầm mình ấy đã tê vô gần nà xong tiên kia đây ngay khá có ba ngay khá còn bán bà lột mà chả chẳng tôi bắn là muốn tầm mục tiết tâu cả nà thầm mình ấy đã tê lột ở nó hết tầy dùng tiết á vô đang có dây áp chính đó là phê lấy đó áp tấu phép tiết lồng cha cả na thamien ấy đã ban lồng cha tê cả na ót đai cả na sông tiền kê ngay khác cả ban ngay khác còn ban
lom cha som ni mon tam mok tiet tau lom cha kana khmien ai da te lom anu hot te yom tiet prab bai dong dai che kit jo bai khnie yu hai 8 10 chnam 7 10 chnam hai chit 20 chnam ye che kit au vie tik kon jeung tau na tik kon jeung tau song sai pa na doi tha miem chbas song sai da tau kbai stiep te chie stiep chmos stiep mok mien ai na dang ta nyom vo mai au kwat dang kon kwat đó là đăng ta côn dùng ao trong bay nè đăng tàu dùng ao phía tầng mai tầng côn tầng ao tàu nhôm cùng sót tôi là bên tiền đó hay lô có prà thanh nhôm chặt bị ngay đăng tàu nhôm chụp xong tiền kê cho hạt má bắn bạt chậm nhôm có chụp tiền xong tiền kê ngay đăng lô tập bắn bạt bắn mà xa bàn máu bàn tàu nhôm thì bàn tàu nhôm thế lô lô ọt của với bàn tịnh chân nhôm hộp tấu lô tập bắn bạt mà xa tiền bắn bạt mà xa tiếp chôn cá bán chôn cá tập bắn pi đó à lô ti pi bắn ọt ọt cả đó lô ọt ao thì nhôm bàn rồi lột scum mình tên nhôm scum nè anh nó sầm đai như riêng nó phải chết thằng lột ai trong mai ao bàn còn bao nhôm chè ri quân lột mình á lột cú cha được cá đấy vì khóc xa mà nấy cục ong từng ao bàn từng ao ao tại là bao đại dương bàn một đôi thua cả là đôi thua bàn từng ao đó là chân tư ở ngày kha tiếp bàn tư bán lột ao lột chạy ao nhôm mua chùm nôn thùng hay lộn coi mờ nhôm bà nhôm hộp mình trái lộn trái ai chầm nôn tinh đang ao tiệt lộn chun ai chầm nôn tinh đang ao tiệt bàn tay trái đòn ấy nhôm còn hộp bà chầm này trời nắng ở đâu chun cá so mà trâu còn đấy lộn chăn đâu lộn ở thon đây nhôm scum ấy tiêu vô tiêu ca kề nát kề chia thà kề bậc kinh là à cần nát á cần nát sầm rạp lộn thôi sao băng chụp bùa nữa kề bậc kinh máu kề bậc kinh máu lộn chun tàu nhôm prà lục ắt prà đây lục sọc chặt prà chặt chun cáo đâu cái ao mau tiếp về thay mày chắc là nhôm nhôm cái bông sợi nó bị chà đó là chà tấu lục ao nhôm mặt mày lục sọc chặt vô à chà thì nhôm nắng mà bọc tập mà cắt mà đem mà dùng prà à chà nắng vinh nè à chà đâu thằng nắng như nhiệt nhôm á thì khâu xong băng rướng kê sà sà thì khóc xong môi chùm nuôn kê ở đông rướng kê rì côn kê tha lộn này nhăn nhăn đông bài để chôn chết là ai chôn đập tây đó là chân tao rưu nâng đăng bào bệnh bàn bệnh ông trung tra hào bị khóc nâng mau dây cắt cắt thà mà nê bị khóc lưu tha bị khóc ai nâng nhăn đông bài để chôn chết là ai chôn chẳng phí nẹ nâng ta nẹ tầng phí nâng chi nà nà bàn bị khóc nâng tùl tha bò bớt bóng bài chùm ra chôn chẳng phí nê cứ chi miệt đa bây đa rà bọc nhung bóng ban phải ông trung ta sầm đai ta sa thu lo hai bị khâu ban phải sầm ma sam put này tiên rương sầu văn là sam nâng anh sầu văn là sam nâng anh rương bầm ra miệt đa bảy đa nâng chẳng sờ rộp gì cái đây mà vĩnh ban nhôm ắt bài nhà hà thế nè ban ấy bà nhôm na đi côn trên châu ấy à đi côn kê khóc bạc thù này nhá chẳng còn trẻ đi côn dây đám miền dây đám ban con miền dây đám bạc vậy đam ban bấm bờ nè năng mình đăng côn mai mình đăng côn ao bầm mát mai ông mưa nghe kê mưa nghe bị khâu xong mưa nghe chặt tôm mưa nghe chặt rất thiệt cha đa từ lui kê đa tập loạn kê anh năng dừng vậy đam mặt bà đây bờ nè năng ai thưa lo nè năng đăng côn mai đăng côn ao nè năng miền sau nè năng che khổ rúp cha che khổ rúp tôm che ao tiền che anh nấp chôn nè cầm sọt nè miền vậy đam kê bà với nhà năng bà của kê lo ai vậy đam kê bà có loại vậy đam mặt bà đây cùng nè có loại sầm lạt ta kê vậy đam này sầm bà này nhận nhau mình đây bà nói vậy làm thế tiết đó phần dây ta na các ba na lo bàn dây phần đang cho ạ nằm mô tình đi ra ca thiên tốt ma ha tô thân tốt ta rù phân ta cả lăng ta thiệt nhóm tôm thoại tổng công của phật phở rộng ma chan tay rộng bèn prea xa đây nay preang phan nang ma po thi prang dai tu nang dai lom an lom an chan ba ri san la kam bang an chang le po thi ru dam nang an preang mon le dai phan nai krom ti than nia ni nu tiang an dai dai cha nai kon pro sai phua đại tài ta rộng lúa rộng đỏ tông thay an ta rai sông mai nhóm ban song truyền nhà tông phong biên lai
Sông dân nhóm bán sẽ đảm bà sẵn xóa thi nơi gần mô tình yêu vị thí nông vị thí bọn khu vị trí năm rồi bọn bọn chí khiên để bàn lì trả lục tới hay bọn bàn phục bà đai xa nhiệt thử bọn chung ngày ni hay sông bọn ni bàn xâm rạch đào bọn sông bà cả nà lục cha xóa thi nơi gần mô tình yêu vị thí đòi khlâm xa từng sông đô tỏ từ อนิจจังเวทสังขาราหังปาเทวยตาเมนังหังปัญเนรัญชันเตเตสังวาปัสสัมมาสังขาสังขารโทตังหลายเมนเตียงเมนเป็นเมียนเกเรยัง ไหรลวนเตเวนลวนไตรลวนในสังฆาทั้งหลายโนหังกราบยังอเจรังเวตยังกายาปทวังอติเสสะทังชันโทอเปตเวญญานัง Cái niệm mình nữ dư phân mãn lại tại miền vinh nhiên tư pra hai chia cài kê kê ba băng trào. Chia ăn cát ở râu pra giai khmiên tiên đại tiê dụ tiê dì ca hơ tê hai âm phê lâu nên. Chạy thẳng tư cản phá ra lộc hai đời chân áo hai nhạy chê tăng phá tê tăng tâm mạ hăng. Sâm ơn thơ phật cư phá chia tì cảm chân đàn nè prà thân á hai tăng chân hai chôl ai xâm rành. Bạn cha bro rãn tàn chân xa phê phô rên tờ sang ca phá xóm đâm ra trái tìm phương cho bánh đòn nè. Phải chân không thay đọc rãm cát mê nê cho thế ra sao yết tha phẩm nô sao đôi ca mê nê miên rẻ xmây. Chia ca vi xa ai nhang sạch đầy prathna tìm phương ai xàm rạch bàn tê a tà la thiên sau khai ta. Hà rô kia sau khai ta hào tha sa ha sa bê hê nhiên ta phê nè tàng lai tàng bò rò. Cho bàn nơi bà giai bàn nơi sạch đầy xong cho châm ràn khnông bà bôn thẻ sa sna. Rốt ai bán nơi sẽ đầy sao prom tình nhiệt tình lai krom khnê. Đó lúc rồi nào?
បាទហើយសំលោកយើងទីផៅទាំងអស់គ្នាបាទតែមកទៀនដែលខ្ញុំបានធ្វើហើយប្រគុណអើយខ្ញុំសាចាអោទៅផៅនេះណាជំនះដាបៃតាខ្ញុំជីដូនដល់ទីតាគ្រូអាចារ្យទាំងតូចធំមានមិត្ត ក្រុមនេះក៏មកជាប់ជុំទទួលផលដែលកូនចៅបានធ្វើទៀនឲ្យបានដល់ក៏បានដល់ថ្ងៃយ៉ាងណាក៏ចៅទាំងអស់នឹងសង្កេតទៅលើទេវតាដែលមានចិត្តមេត្តា ទៅជូនឲ្យខ្ញុំផងដោយបំណងកំបីធ្វើកូនចៅនៅអែនមិនប្រហែលបាញ់ជូនមកសោមមានចិត្តរីងរាយកូនចៅបានលៃឡើងបាញ់ជូនមកគ្រប់ក្រងគ្នាដើម្បីសោយផលទៀតសំឲ្យបានលើសោះ ជាកូនចៅទាំងអស់គ្នាបានបូជាជូនតោះសំអត់ទៅផៅឲ្យបានដល់មើលអោបានយាយតាមានាផាដែលឆ្លងផុតទៅខាងមុនក្រែងកើតធ្វើច្រឡំក្រែងមានសំរមានទុកសំផលជួយឲ្យសង្គ្រប់គ្រប់ញាតិសន្តានខ្ញុំ ចាំពីមេនឹកបន្ធើចាប់អារម្មណ៍យ៉ាងកេងជាអង្ដំគឺវត្តធំដែលផ្ញើទៅទេវតាដែលមានរិទ្ធិចរិះគិតដាក់សំពើចំឡើងផលដល់ទៅមេអោអ៊ំយាយតាផាងបានសោយផលហើយ អោយពយើងខ្ញុំផាងអោយបានសក់គ្រប់គ្រួសារផលដែលខ្ញុំជូនទៅអោយបានសក់គ្រប់ប្រការទាំងយើងខ្ញុំនេះណាខ្ញុំចាស់ទៀងទាំងអស់គ្នាបើផលមកដល់ហើយខ្ញុំទទួលសក់បួនកងសក់មួយយត្រាផាងធ្វើដំណើរដល់ជើងឆ្ងាយ កុំមានទុកក្តីអន្តរាយសង្បាត់ត្រាប់ទាំងឡាយនៅគន់មន់អិតសៅម៉ងសបើខ្ញុំអង្គុយជាចង្កឹងឬរួយខ្លាំងសបួនខ្ញុំឈរផាងមានអ្វីផាងមកដល់ឡើយសាន់ត្រូវទាំងដើមទឹង ប្រែក្លាយទៅប្រាំងលើជាកល្យាណមិត្តខ្ញុំហង សោមហាកុសលដែលបានដំកល់ទុកក្នុងចិត្តហើយសោមជួយរឿងច្រានច្រានចាំបានដល់ត្រៃកុំបីខានឡើយដោយក្តីប្រាថ្នាសោមអតិផលគ្រប់ជូនដល់មាតាបិតា ដល់ញាតិសន្តានញាតិសន្តានក្នុងវត្តសង្សារវត្តសង្សារទាំងគ្រូអាចារ្យគ្រូអាចារ្យឧបជាទាំងឡាយទាំងឡាយទោះរស់ជុំញាតិរឿងស្លាប់បែកគ្នាចាប់ជាតិជាតិឆ្ងាយជាតិឆ្ងាយសូមបានអាហារបរិខាទាំងឡាយ រីករាយសប្បាយនិងបុណ្យកុសលដែលយើងខ្ញុំបានធ្វើទាំងប៉ុន្មានអតិជូនដល់សូមឲ្យបានសុខផុតទុក្ខកង្វល់លោះបានលះផលដល់ព្រះនិព្វានសូមអនុមោទនា សូមជូនមេផលចំពោះទៅដល់មាតាបិតាគុណគ្រូឧបជាយាចារ្យ
ปุตตราปรำนึ่งเอ่ย
ខិតក្រោយទីនឹងឯងបានន័យថាយើងធ្វើទៅសុបីសុកខិតក្រោយនេះសុកចិត្តតិចចុះកុំឲ្យដាច់ដូចថាកុំឲ្យដាច់ទៀតណា
thôi tích cho cầm hỏi đa chả năng thử mách vì khá dương về gì ổn đại vì ọt lôi ọt cạc đá đó tiên cái nà hay bà kì bà bùa từ thơ bạp cầm tư cái nà năng ngay kì bà bùa từ thơ bạp rương hả cọt xem xem năng cầm cầm tư ở xa nhiệt nhôm rù hờ bạp thơ tích mên bàn tay ỏi phò máu bà bạ từ tù này rồi tục rồi tục viết từ địa du hoàng vai nữa tiền đấy còn là giang hậu nha có bẩm bờ rời chiết đấy cái sông tông pram rời chiết còn là hồi paul màu đứng cái cát mà chi mà nốt phong tiền còn là pram rời chiết cho mòn tới lệ tức từ non ở bài ở phum lúc đôi bèn mua cái liên chăng ấy còn là từ sau tục non ở bài ở phum mòn rồi màu cát chi mà nốt màu còn là từ kê vai cũng tích nâng cái thà pram rời chất pram rồi chiết thôi cái này chẳng nhiệt nhôm được ok nia dương chia diêm thưa tay tiên sờ bài chiết tay rười rười tay tay tiên chỉ vật oh hai miệt bàn thơ ấy tiên thế nhỉ cái này tiên ta oh hai đang dương tần này thế bờ ban mau chiêm mình đâu có tiếc có ban một bình bon tới bờ ban ta chiết tê và đá ban là sao ipon á còn mình nghe miệt đọc ca mà một bình bon thế cái này hay bờ tơ nửa lúc prad đây để cha là sâu là cay nên từ tiếc có mình nghe được ban là ca mau một bình đang từ tiên tiền đấy hay tăng sai cào yang nhom mọi tập ban mau chiêm mình nốt tụ bảy cro yang nè cuộc nhom thưa đây để xa xa thưa tiên thưa xịt đây là cái này